Bokajan Police Station angkang kedamtang Phre niphai nerkep arni kangsam porphai pho apor malom Chandrapur National Highway 39 atovarpi along bike pen auto kachetong ajok bang kethom areng ahu kesonang. Birta keripdunlong atengke Dimapur anat pen Bokajan kedambom ihum auto AS09AC 2817. Lapen ihum bike Bokajan pen ahem kachedambom AS09F 6949. Menmen kachepathengno no kachetongder ajok bike along banghini Binod Panika lapen Dulon Bonia banghini ahem Chandrapur lapen auto driver Mukut Mech ahem Khatkhati Kosari Bosti atum ahiring tangrak areng ahu solo. Tovar kedam kevang atum tongsekot pen 108 akera pen Bokajan CHC along an keso kelangji aphan ponlo. Auto driver abang areng keso ahir ingtangrak ajok Bokajan Arogya Hospital along an puthot keso kepaklangji aphan ponthulo. Birta ketok apor ahut anke kithi kejang abirta avelang. Lapen Bokajan Police atum adim palidun pen lang charidunlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.